Le soleil venait à peine de se lever sur la jungle d'Emeraudia, et déjà une douce mélodie flottait dans l'air. Cette journée était spéciale. C'était le jour du grand carnaval des oiseaux chanteurs, une célébration annuelle où les oiseaux de la jungle se rassemblaient pour démontrer leur talent en chant et en musique. La jungle se remplissait de chants harmonieux, des mélodies douces au rythme endiablé. C'était une fête pour les oreilles, un moment où chaque espèce rivalisait d'ingéniosité pour produire la plus belle musique. Tigri et ses amis. Luna, Coco et surtout Plumette, l'oiseau coloré, étaient particulièrement excités. Plumette, étant une des meilleures chanteuses de la jungle, se préparait à participer à la compétition de chant. « Plumette, tu vas gagner, c'est sûr !» s'exclama Coco en bondissant de branche en branche. « Personne ne peut rivaliser avec toi. » Plumette, bien que flattée, restait humble. « Merci, Coco, mais il y a tellement d'autres oiseaux incroyables dans cette jungle. Je dois me concentrer et donner le meilleur de moi-même. » Tigri sourit. « On croit en toi, Plumette. Tu vas les impressionner avec ta voix. » Ils arrivèrent sur la grande place de la jungle, un espace dégagé entouré d'arbres immenses. Le carnaval battait déjà son plein. Les oiseaux de toutes les espèces s'étaient rassemblés, certains perchés sur les branches, d'autres volant en cercle, chantant et montrant leur talent. Un grand toucan, connu sous le nom de Maestro Toco, dirigeait les festivités. Il battit des ailes pour attirer l'attention de la foule et déclara d'une voix puissante « Mes chers amis de la jungle, bienvenue au carnaval des oiseaux chanteurs. Aujourd'hui, nous célébrons l'art du chant, la beauté des mélodies et la puissance de la musique. Que le concours commence. » Les premiers participants montèrent sur une branche spécialement aménagée, surplombant la scène naturelle. Leur chant résonnait dans toute la jungle, mais malgré leur beauté, Tigri savait que Plumette avait quelque chose de spécial. Elle n'avait pas seulement une belle voix, elle chantait avec son cœur. Plumette attendait patiemment son tour, mais quelque chose la troublait. « Je suis un peu nerveuse », avoua-t-elle en regardant les autres oiseaux. « Ils sont tous si bons. » « N'aie pas peur », la rassura Luna, posant doucement sa patte sur elle. « Ce n'est pas une question d'être la meilleure. C'est une question de partager ta passion avec les autres. » Tigri acquiesça. « Rappelle-toi pourquoi tu chantes, Plumette. Chante parce que ça te rend heureuse. Le reste suivra. » Plumette sourit, reconnaissante du soutien de ses amis. Puis, son nom fut appelé. « Plumette, l'oiseau de 1000 couleurs, c'est à toi !» déclara Maestro Toco. Elle prit une grande inspiration, déploya ses ailes chatoyantes et s'envola vers la branche principale. Toute la jungle retenait son souffle en attendant de découvrir ce qu'elle allait offrir. Plumette commença doucement, sa voix cristalline s'élevant comme une brise légère. Les premières notes étaient apaisantes, comme le murmure d'une rivière. Peu à peu, elle laissa sa mélodie prendre de l'ampleur, intégrant des trilles complexes et des variations vocales qui rappelaient les chants des anciens oiseaux de légende. Son chant touchait le cœur de tous ceux qui l'entendaient et la jungle sembla s'arrêter pour écouter. Tigri et ses amis étaient captivés. Ils savaient que Plumette avait un don, mais entendre son chant dans ce cadre magique dépassait toutes leurs attentes. À la fin de sa prestation, le silence qui suivit fut lourd de beauté. Puis, soudain, toute la jungle éclata en applaudissements et en cris d'admiration. Les oiseaux battaient des ailes, les animaux terrestres poussaient des cris de joie et même les arbres semblaient vibrer sous l'émotion que Plumette venait de susciter. Maestro Toco prit la parole, visiblement ému. « Je n'ai jamais entendu un tel chant. Plumette, tu as non seulement enchanté nos oreilles, mais tu as touché nos âmes. » Plumette, modeste, salua timidement la foule en rougissant sous son plumage coloré. Elle rejoignit ses amis, le cœur battant, encore stupéfaite par la réaction du public. « Tu étais incroyable !» s'exclama Coco en bondissant de joie. « Je t'avais dit que tu allais tout déchirer. » Luna hocha la tête avec un sourire bienveillant. « C'était magnifique, Plumette. Tu mérites chaque applaudissement. » Mais alors que le carnaval semblait se conclure sur cette note triomphale, un groupe de grands aras colorés fit son entrée. Leur chef,
Un grand ara au plumage rouge vif nommé Razio était connu pour son arrogance et son mépris pour les autres oiseaux. Il se posa sur la scène avec une attitude méprisante. « Un joli chant, Plumette, dit-il d'un ton condescendant. Mais vous n'avez encore rien vu. » Razio et ses compagnons commencèrent à chanter en harmonie, créant une symphonie puissante et bien orchestrée. Leur voix était forte, mais manquait de la chaleur et de l'émotion que Plumette avait apportée. Les autres oiseaux étaient impressionnés, mais quelque chose manquait à leur performance. Quand ils eurent fini, Razio regarda Plumette avec un sourire narquois. « On dirait que tu n'as plus le monopole du talent, petite Plumette. » Mais Maestro Tocco, sage et expérimenté, intervint. « Le chant n'est pas seulement une question de technique, Razio. Il s'agit de ce que l'on transmet. Et Plumette, aujourd'hui, a chanté avec son cœur. » La jungle tout entière approuva. Razio, furieux, tourna les talons et s'envola, suivi de ses compagnons. Plumette, touchée par les paroles de Maestro Tocco, réalisa que son chant avait transcendé la simple compétition. Elle avait offert un moment de pure émotion à la jungle, et c'était tout ce qui comptait. À la fin du carnaval, Maestro Tocco annonça les résultats. Le gagnant du carnaval des oiseaux chanteurs est Plumette, pour sa voix enchanteresse et l'émotion qu'elle a su partager avec nous. Tigri, Luna et Coco sautèrent de joie, entourant leur ami. Plumette, les yeux brillants de bonheur, remercia ses amis. « Sans vous, je n'aurais jamais eu le courage de le faire. Merci. »